Куславккара пурӑнакан Дарья Мрянькова нумаях пулмасть Мускавран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Халӑхсем хушшинчи «Пластилиновая ворона» пултарулӑх фестивальне хутшӑнса пӗрремӗш степеньлӗ диплома ҫӗнсе илнӗ ҫамрӑк юрӑҫ. Кунсерен уроксем хыҫҫӑн пӗчӗк Даша киле мар, Куславккари искусство шкулне ҫул хывать. Пиллӗкмӗш ҫул хӗр пӗрчи кунта хӑй пултарулӑхне туптать. Сӑмах май, хӗрача чӑвашла ҫеҫ мар, вырӑс, акӑлчан, итали тата латин чӗлхисемпе юрӑсем шӑрантарать. Хӑй тивӗҫӗсене вара тӑваттӑмӗш класра вӗренекен пӗчӗк юрӑҫ ҫирӗп туять, ӑнӑҫу ӑнсӑртран килменнине лайӑх ӑнланать. Ахальтен мар район, республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫет. Акӑ хальхинче те халӑхсем хушшинчи «Пластилиновая ворона» пултарулӑх конкурсӗ Мускавра иртессине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Шутланӑ та тунӑ. Конкурсра мала тухса пӗрремӗш степеньлӗ диплома ҫӗнсе илнӗ. Ӳссен Дарья Морянькова юрӑҫ пулса пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗтленет. Кун валли вара кунсерен пӗчӗк утӑмсем тӑвать. Сӑркаланса выляма, эпӗ хӗрсе пуҫлама, сӑркаланса выляма. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Шоклев.